Wanneer je met doelbewus aantrekt, gee je jezelf een sein dat je verbind is tot je doelwitte. Die kleren wat je kies om te dra, kan dien as een herinnering aan jou ambities, en om dit te dra, gee jou die geestelike hupstoot wat nodig is om met vastberadenheid na jou doelwitte te werk. Of dit nou een pasgemaakte baadjie vir 'n groot aanbieding, oefenklere vir jou fiksheidreis of gemakkelijke drag vir jou creatieve pogings is, jou klerekas moet die denkwijze weerspieël wat je nodig het om te slaag. Mode kan as 'n daaglikse motiveerder dien, byvoorbeeld, om kleren te dra wat jou professionaliteit of creativiteit weerspieël, kan jou help om daardie rolle meer volledig te verpersoonlik. Wanneer jou kleredrag jou doelwitte ondersteun, voel je automatisch meer zelfverzekerd om die volgende stap te nemen, wetende dat jou voorkomst bij jou aspiraties pas. Die kleren wat jy dra, kan ook een belangrijke rol spelen in hoe jy oor jouself voel. Kleersielkunde dui daarop dat verschillende kleren verschillende emoties en gemoedstoestande oproep. Byvoorbeeld, om vetkleren soos rooi of blauw te dra, kan je meer krachtig en zelfverzekerd laat voel, terwijl zachter kleren soos pastelle of neutrale kleren kalmte en zelfbeheersing kan oproep. Om met kleren te experimenteren wat je zelfverzekerd laat voel, is een eenvoudige maar effectieve manier om je zelfbeeld te verhoog. Als je meer energiek wil voel, kies helder en levendige kleren. Als je meer gegrond en professioneel wil voorkomen, kies dieper skakerings soos vloedblauw, huidskool of zwart. Wanneer je kleren dra wat bij jou bij of voornemen pas, kan je je zelfvertrouwen versterken en beïnvloed hoe ander jou sien. Mode kan als wapenrusting optree en je die geestelike kracht gee om moeilike situaties met zelfvertrouwen te trotseer. Wanneer jy 'n groot aanbieding, 'n belangrike vergadering of 'n sosiale bijeenkomst in die gezicht staar, kan die dra van iets wat jou machtig laat voel jou help om die uitdaging met zelfvertrouwen te navigeren. Om te weten dat je goed lyk en goed voorbereid is, skep een gevoel van beheer, wat angst verminder en jou algehele prestatie verhoog. Om consequent aan te trekken op een manier wat bij jou waardes en doelwitte pas, help jou om een kenmerkende stijl te bouwen waarop je kan staatmaak. Hierdie consequentheid vereenvoudig nie net jou daaglikse klerenkaskeeses nie, maar versterk ook jou selfbeeld. Wanneer je weet wat voor jou werk en daarbij hou, ontwikkel jy een gevoel van zelfvertrouwen wat gewortel is in jou eie stijl, eerder als die veranderende tendensen of menings van ander. Deur 'n klerenkast te skep wat jou persoonlijke stijl weerspieël, kan jy elke dag met zelfvertrouwen opdaag, wetende dat jou kleren ooreenstem met wie jy is. Met verloop van tijd wordt hierdie kenmerkende stijl een uitdrukking van jou groei, jou reis en jou aspiraties, wat jou gevoel van selfwaarde versterk. Ons glo dat ware stijl verder gaan als mode en dit gaan daaroor om kleren te dra wat jou bemagtig om te lei, te groei en te inspireer.